Juventude hamutuk ho autoridade munisípiu Baucau komemora loron masakre Santa Cruz ba dala 34. Juventude hamutuk ho autoridade sivíl no seguransa ho mós mate-restu 12 de Novembro komemora loron masakre Santa Cruz ba dala 34 no selebra loron nasionál juventude ba dala 20 iha munisípiu Baucau ho tema Ha'u Timoroan, Orgullu ho Ha'u-nia Nasaun. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Ben Rana Lemos, hato'o agradese ba juventude lori-ko'asu-wa'in sira ne'ebé ho aten-brani luta hasoru militár Indonézia ba ukun rasik an. Tanba ne'e husu ba jerasaun foun sira atu kontinua luta ne'ebé jerasaun tuan sira husik hela ne'e, hodi kontinua luta ba dezenvolvimentu nasionál. Jovens lori-ko'asu-wa'in ne'ebé tinan 34 liubá ho brani tebetebes iha semitériu Santa Cruz. La fihir ba kór, la fihir ba nia feto ka mane, la fihir ba grupu, maibé hotu-hotu ho brani hodi hamriik hateten mate ka moris ukun rasik an. Ohin, ita kontinua sira-nia luta. Hanesan jovens, hanesan estudante, ita mai afirma ita-nia konviksaun katak ukun tenke kontinua, ita sei kontinua sira-nia mehi hodi hateten mate ka moris ba dezenvolvimentu. Koordenadór Komité 12 Novembru Munisípiu Baucau, Anacleto Belo Freitas hateten, nu'udar mate-restu sente orgullu, tanba liuhusi luta ida-ne'e, Timor-Leste bele hetan independénsia. Liuhusi demonstrasaun ne'ebé ami halo, ne'e signifikante tebetebes ne'ebé iha momentu ne'ebá. Ne'ebé lori-ko'asu-wa'in sira tanbasá mak halo ida-ne'e. Ho objetivu ne'ebé klaru, hakarak buka buat ida ne'ebé ukun rasik an. Ita-nia maluk sira ne'ebé iha foho, por ezemplu, iha Lakudala, iha Kararas, sira halo. Iha foho, ema labele hatene, ema labele haree. Iha misa agradesimentu, amu selebrante Padre Canísio de Carvalho hateten, juventude sira uluk konsiente katak liberdade ne'e nesesita sakrifísiu, hodi manifesta sira-nia domin ba povu Maubere no nasaun Timor-Leste. Ukun an ne'e sosa ho isin ho an ema barak nian. Ema barak fó an, sakrifika an, atu ita ohin loron bele moris. Nune'e luta ba ukun an ne'e la hanesan ita hanoin buat ne'ebé gampang, fasil, hanesan ita fila liman. Lae. Luta ba objetivu Timor nia liberdade la fasil hanesan ita hatete iha média. Ko'alia iha merkadu ne'ebé baratu. No nia la'ós nonton de'it husi balai. Atividade ne'ebé hala'o hodi komemora loron masakre Santa Cruz ba dala 34 mak hanesan realiza misa agradesimentu no la'o ain hodi bá kari ai-funan iha semitériu Tirilolo Baucau, semináriu, no halo reflesaun, inklui konsertu múzika. Totál orsamentu ne'ebé mak aloka ba komemorasaun masakre Santa Cruz iha munisípiu Baucau, postu administrativu ualu, hamutuk 5000 resin. Feliciano Venâncio Belo, GMN.